Hello guys, good afternoon, good morning, good evening. Depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. Happy New Week to you all. I appreciate you all for coming to watch me. You are watching Marriage Solution Prayer House TV program. We are on Facebook, Marriage Solution Prayer House TV program. If you have never subscribed, my dear lovely brothers and sisters, go and subscribe now. Hit that notification bell by your right hand side so that whenever we are on board, you'll be the first person to be notified. My dear lovely people, my dear brothers and sisters, today matter, wetin we wan discuss? We want to talk to some kind of people. You know, our matter is always on about marriage issue, marriage issue, marriage issue. Why e be say some women, the reason why some women are not getting who will marry them? The reason why some women are not getting who will marry them. The reason why some women are not getting husbands. Because in our society today, una go see wetin marriage don turn the whole world to. Na that same modern life na we still dey. You see some women, they go still dey find men who wan marry them. My dear brothers and sisters, my dear people in the house, e don reach wey some people go take wake up. Don dey let any prophet or any prophetess go dey deceive una, or any native doctor go dey tell you say, "Yadovi ovukhoni yakpunwe, yadovi ovukhoni yakpunwe." No, no, wetin they call ovi ovukhoni yakpunwe. Some native doctor, they go dey deceive our people. Go dey use small goat take wash your head. Go dey use small small this thing take wash your head, coconut take wash your head. Go use the other one take wash your head. Way no dey there. What of if you don still use a small goat take go wash your head, or you don use coconut take wash your head, you don go kill head for junction? At the end, the same problem wey you still dey face, na you still dey face. That will not resolve your problem. Wetin dey make our people no dey mostly dey get, wetin dey make our people no dey make who dey marry them? Why our men are running away from our women? Why men are running away from you? These are one of the reasons. You need to refix your life. You need to reset your brain. This brain, person dey reset am. If you no reset your brain or you no reset your life, you know television at times, e go dey do shi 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 shi. You think say your television don spoil. E still be like this life. If you no go reset that television, where one go dey, Canale Cinque go dey there. Where Canale Cinque go dey, another channel go dey. But if you reset am, they go just start from one, go reach all the channel. Me, I use English take talk am. All the channel wey you need. Na so this life be. This life, they dey reset am. Some people no know. I want to give you some reasons, some guidelines, some reasons why men are running away from you. Number one, some of these women, no be all of them o, some of them, some of them get this ancestral curse wey dey follow them. This ancestral curse wey be say for their family, woman no dey marry. You no know say family dey like that. Woman no dey see husband. They don do am for spiritual coven. Say all the female children for that family, they no go see who go marry them, and you are part of the family. You wey come obodo oyibo, you wey suppose to break that ancestral curse, you go go dey kill, go dey kill this one, go dey do the other one. Everybody dey do am, you go dey do am. Wey you know say where you for dey come, e no clear. Even though say ancestral curse no still dey, some women, dem too get proud. If you get proudness, if you too dey arrogant, your Holy Ghost life, you never live am. You still be agbero. You know say I dey see man for agbero, na so I still dey see woman for agbero. Umi okpia no mu where you are. You no see man wey go put you for house. Except you, I no know, I no hear talk say make you go turn to slave o, but you dey live normal life wey be say men go live, wey men go try to live with you, wey men go see, they go appreciate you. If you do all those things, e go stop all those men for running away from you. These are one of the reasons why men are running away from you. If you are able to tackle that area. Ciao. Ciao. Some people really get wahala, but dem no know say dem get problem. And wetin dey really dey mostly see dey cause am, why men are still running away from you. Some women, dem no get word of their own. If their mama no dey control them, e go be say na their friend dey control them, or anybody around them na dey remote them. Or common this phone wey dey carry hold for hand so, wey dey hold phone for hand, anything wey dey see for phone like this, na im go dey manipulate them. Those are one of the reasons why men dey run away from you. I dey always dey tell una one thing say, if you dey watch anything, any program, any social media person, or anything wey go help you, try make you dey pick point for wetin that person dey talk. No be the bad one. My dear lovely sister, if you dey watch my program, never subscribe, make you go subscribe now. Subscribe to Ruben Doris Marriage Solution Prayer House TV. I go dey pray for una. I go dey pray for you. Make you no come kwanere. Make you no come suffer in vain for obodo oyibo in Jesus' name. Make you no come this life come do lukuluku. Because the woman wey you see man wey marry am for house, na him go born now. If you no come see man wey come marry you, how you wan take born? If you no fit stop that habit of men are running away from, how you wan come still get children? Una see wetin I dey talk say, we are Marriage Solution Prayer House TV. I will continue to be praying for you, for you to get the life partner which God have created for you. Because all this running, run me go here, run me go there, e no go solve the problem. It can never solve your problem. Run go here, run go there, here, there can never solve your problem. Some people are too pompous. Instead of you to look for a, oyibo people say, "Sew your coat according to your size." I always believe on that English. No go sew oversize o. If you sew oversize, if you wear am, you make kweke for inside. You go dey come dey do am like this, dey do am like this. But if you wear your size, e go fit you. Na so e still be for life. Na so the life be. Some women now, you go go carry, if you see say the man just get big car, e get everything, e go dey shook head dey put, e go dey shook head dey put. At the end, the man go yeye the woman, e go go dump am, put am for dustbin. And all those men, wetin I just see observe, na all those men come do senior shentro pass. They dey do all those women senior shentro, in the sense that you dey look am say e get 100 cars, e get 100 houses. E go come tell you say e wan go do business. The business wey e just do, container wey e just load, make you come assist am with so so and so amount. You go trust am say e no go shook you or e no go play you. All the life savings wey you don gather, you go put for him another person husband. At the end of the day, you are block your way. Like that, men are running away from you because the time wey you come get the right person wey wan marry you, Eriwaza, Eriwekowa, you no dey, you no get for you, no get for there. Na boom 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 na e come dey. Who go come carry you like that? Wero tokeka. And you don fianyagbe. You get houses for Abuja. You get houses for this one. If fianyagbe still dey cause am, una no dey do all those things. Abeg, make una subscribe to my YouTube channel. Make we dey bring the audio ogbonge matter wey go help some people. Make e be say wey people take dey watch us, we go come hear say na marry, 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 all of una come dey marry. Eh? Una marry go come dey sweet as you don dey watch me. And that one say make I come tell una o. These are one of the reasons why men are running away from you. Not taking proper care of yourself. Reset your brain. When you reset your brain, if man even dey ask you for outing, you fine now. You know the quality wey you carry. Ask the man wey the work wey he dey work. No tell am lie. No use lie take bobasi him head. You know you no still tell am lie, he no still tell you lie. Una start life. Na that one say make I come talk. So you, when you watch, come across this my lovely video, you go share am. As you dey share am, God go bless you. God go give you job. God go give you more daughters. God go give you more wisdom. That thing wey you dey pray for, God go answer all your heart desire in Jesus' name. If you are never like my page, go to Marriage Solution Prayer Heart Ite. You like am. If I no dey there, I go dey there. If I no dey here, I go dey there. If you look me, if you come find me for, you no see me, you go that place. If you go that place, you no see me, you come here. Our giage here, marriage, marriage, marriage. May God bless all of una. May God bless your household in Jesus' name. Amen. See you in my next video. Bye.